ทีเป็นที่เรียบร้อยครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานน้ำสรงผ้าไตร และเครื่องสักการะไทยธรรมพระราชทาน ถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชพัชรญาณมุนี เจ้าอาวาสวัดประชาคมวนาราม ณ ศาลาที่พักพระรักษาใจ วัดประชาคมวนาราม อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 บัดนี้พร้อมแล้วจะเข้าสู่พิธีการ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์ สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยยังโต๊ะหมู่บูชา และเข้ากราบถวายสักการะพระเดชพระคุณพระราชพัชรญาณมุนี ตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ครับ และในลำดับนี้ เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี จะได้ประกอบพิธีในการอัญเชิญสิ่งของพระราชทานยังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ และในลำดับนี้ กระผมขอกราบเรียนเชิญนายภูสิทธิ์ สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธี ได้ประกอบพิธีในการถวายสิ่งของพระราชทานอันประกอบไปด้วย เครื่องสักการะ น้ำสรง ผ้าไตร และไทยธรรมพระราชทานตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบเมตตาคณะสงฆ์อันดับ ได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาครับ Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ พิธีการถวายสิ่งของพระทานอันประกอบไปด้วยเครื่องสักการะ น้ำสงฆ์ ผ้าไตร และไทยธรรมพระราชทาน ในเบื้องต้นนี้ก็เป็นอันแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และในลำดับพิธีการต่อไป กระผมขอเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์ สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธี ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อันดับทั้ง 10 รูป ขอเรียนเชิญครับ